Halo teman-teman semuanya, di sini saya akan menjelaskan mengenai etika batuk dan bersin. Apakah teman-teman sekarang sedang batuk dan bersin? Tahukah teman-teman bahwa saat batuk dan bersin, teman-teman berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Nah, di sini ada langkah pertama. Hindari menutup mulut saat batuk atau bersin dengan menggunakan tangan. Selanjutnya, langkah kedua yaitu saat batuk maupun bersin, segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Selanjutnya, langkah ketiga, buanglah tisu yang telah digunakan pada tempat sampah. Langkah keempat, cuci tangan dengan sabun di air mengalir atau menggunakan hand sanitizer berbahan alkohol setelah bersin maupun batuk. Langkah kelima, silahkan menggunakan masker agar tidak menular ke orang lain. Semoga video ini dapat bermanfaat bagi teman semua. Terima kasih, sampai jumpa lagi.